Vaajtswv tej lug yog tej lug muaj tseeb, yog tej lug muaj sa, yog tej lug txhawb zug, tej lug cawm sa, tej lug ntxiv sa ntxiv zug. Yog koj muab xaav, yog koj muab coj, koj muab ua, yog koj muab ua dlaim choj vuv koj, koj lub tog tsaus ncoo, yog koj muab ua cov cua kws koj ua, cov dlej koj haus, cov zaub mov koj noj, yog koj muab ua tus zug koj lub cev, koj yuav muaj sa. Vaajtswv tej lug zoo le tej noob zaub, tej noob txiv, noob ub noob nuav. Yog koj khaws tau ib lub xwb, es koj muab nwg cog rua huv koj lub sab, koj lub cov aav kws nyob huv koj lub sab, koj ywg dlej tsuas, koj naj nub cim ntsoov, naj nub has, naj nub ca sab, lub noob ntawd lossis txuj lug ntawd yuav luj hlub, yuav tawg paaj, yuav txi ntau lub txiv ua rua koj lub neej yuav vam meej, hab yuav ua rua Vaajtswv tau ntsej muag. Vaajtswv txuj lug nyob rua ntawm Phoo Ntawv Nkauj tshooj 27 has le nuav: Tug Tswv yog lub teeb rua kuv pum kev, hab yog kuv tug cawm seej, kuv yuav tsi ntshai leej twg le. Tug Tswv tsom kwm kuv, kuv txhaj tsi raug kev puam tsuaj, kuv yuav tsi ntshai dlaab tsi le. Thaum cov tuab neeg sab phem tuaj ntaus kuv hab soj tua kuv pov tseg, puab yuav dlawm hab qaug. Txawm yog ib paab tub rog tuaj vij hlo kuv, los kuv yuav tsi ntshai. Txawm yog yeeb ncuab tuaj tawm tsaam kuv, los kuv tseem ca sab rua Vaajtswv. Kuv tsuas thov tug Tswv pub ib yaam rua kuv xwb. Yaam kws kuv xaav yuav, yog kuv xaav nyob huv tug Tswv lub tsev moog taag kuv sim neej. Kuv xaav tsij thoob tej kws nwg ua zoo hab kuv yuav thov nwg ua tug coj kuv txuj hauv kev. Thaum kuv raug kev ntxhuv sab, nwg yog kuv lub chaw vaam khom. Nwg yuav tsom kwm kuv huv nwg lub tuam tsev, hab nwg ua lub chaw khov kho sau lub roob tsuas kws sab rua kuv nyob. Yog le ntawd, kuv yuav yeej taag nrho kuv cov yeeb ncuab kws nyob puag ncig kuv. Kuv yuav fij tej khoom theej txhoj huv lub tuam tsev, ntsug tej suab qw zoo sab. Kuv yuav hu nkauj hab kuv yuav ua tug Tswv tsaug. Tug Tswv, thov koj noog kuv lub suab thaum kuv tsaa ncauj thov koj. Thov koj hlub kuv hab teb kuv tej lug thov. Thaum koj has tas, ca le lug pe hawm kuv, kuv teb has tas, tug Tswv, kuv yuav lug cuag koj. Thov koj tsi xob tsi nkaum kuv. Thov koj tsi txhob chim rua kuv, hab tsi xob ntab koj tug tub khais tawm. Koj yeej ib txwm paab kuv lug lawm. Thov tsi xob tsiv tawm ntawm kuv moog, hab tsi xob tso kuv pov tseg Vaajtswv. Koj yog kuv tug cawm seej. Kuv nam hab kuv txiv yeej tso taug kuv tseg, tab sis tug Tswv yuav tsom kwm kuv. Tug Tswv, thov qha kuv ua lawv le tej lug kws koj xaav kom kuv ua, hab coj kuv taug txuj kev kws kaaj sa, rua qhov kuv muaj yeeb ncuab coob coob heev. Thov tsi xob muab kuv tso rua kuv cov yeeb ncuab nyob tsaam puab muab tej lug dlaag hab tej lug hem lug tawm tsaam kuv. Kuv paub tseeb has tas kuv tseem yuav tau ua neej nyob saib ntsoov tug Tswv tej num zoo thaum tsi tau taag kuv sim neej. Ca sab rua tug Tswv, ca le ntseeg tsi xob poob sab, ca sab hlo rua tug Tswv. Nyob ntawm Phau Ntawv Nkauj tshooj 23. Tug Tswv yog tug tsom kwm kuv, kuv muaj txhua yaam txaus. Kuv lug su huv nwg lub haav kws muaj zaub ntsuab xwb xab mog nyoos. Kuv lug haus nwg lub paag dlej ntshav. Kuv lug nrug nwg nyob ntshav twb tu. Nwg yog tug kws txhawb kuv tug zoo. Nwg coj kuv taug txuj kev ncaaj nceeg lawv le nwg tej lug cog tseg. Tug Tswv, txawm yog kuv taug txuj kev tsaus ntuj nti los kuv tsis ntshai dlaab tsi os, rua qhov koj nrug nraim kuv. Koj tug paag hab koj tug cwj ntseg tsom kwm kuv. Koj tub npaaj rooj noj rooj haus rua kuv, taab meeg kuv cov yeeb ncuab. Koj tog txhais kuv ib yaam le tug qhua kws koj saib hlub, hab koj laub rua kuv lub khob phwj nplua mag. Kuv paub has tas koj yog tug zoo tshaaj plawg hab tug hlub kuv moog taag kuv tam neej. Cov tuab neeg sab phem cuab moov tog kuv kev, tab sis kuv tsis hlaa koj tej kev cai le. Koj tej kev cai yog kuv peev nyaj moog ib txhis, hab ua rua kuv zoo sab twj ywm hu ntsuab sab. Kuv txav txim sab ua lawv le koj tej kev cai. Tug Tswv yog tug tsom kwm kuv, kuv muaj txhua yaam txaus. Nwg ca kuv su huv lub haav kws muaj zaub mog nyoos ntsuab xwb xab, hab nwg coj kuv moog rua ntawm lub paag dlej ntshav kws nyob ntshav tu. Nwg txhawb kuv tug zug. Nwg coj kuv taug txuj kev ncaaj nceeg lawv le nwg tej lug cog tseg. Tug Tswv, txawm yog kuv taug txuj kev tsaus ntuj nti los kuv tsis ntshai dlaab tsi, rua qhov koj nrug nraim kuv. Koj tug paag hab tug cwj ntseg tsom kwm kuv. Koj npaaj rooj noj rooj haus rua kuv, taab meeg kuv cov yeeb ncuab. Koj tog txhais kuv ib yaam le tug qhua kws koj saib hlub, hab koj laub rua kuv lub khob puv nplua mag. Kuv paub has tas koj yog tug zoo tshaaj plawg hab hlub kuv moog taag kuv tam neej. Tug Tswv yog tug tsom kwm kuv, kuv muaj txhua yaam txaus. Nwg ca kuv su huv lub haav kws muaj zaub mog nyoos ntsuab xwb xab, hab nwg coj kuv moog rua ntawm lub paag dlej ntshav kws nyob ntshav tu. Nwg txhawb kuv tug zug. Nwg coj kuv taug txuj kev ncaaj nceeg lawv le nwg tej lug cog tseg. Tug Tswv, txawm yog kuv taug txuj kev tsaus ntuj nti los kuv tsis ntshai dlaab tsi, rua qhov koj nrug nraim kuv. Koj tug paag hab tug cwj ntseg tsom kwm kuv. Koj npaaj rooj noj rooj haus rua kuv, taab meeg kuv cov yeeb ncuab. Koj tog txhais kuv ib yaam le tug qhua kws koj saib hlub, hab koj laub rua kuv lub khob puv nplua mag. Kuv paub tug Tswv yog tug tsom kwm kuv, kuv muaj txhua yaam txaus. Nwg ca kuv su huv lub haav kws muaj zaub mog nyoos ntsuab xwb xab, hab nwg coj kuv moog rua ntawm lub paag dlej ntshav kws nyob ntshav tu. Nwg txhawb kuv tug zug. Nwg coj kuv taug txuj kev ncaaj nceeg lawv le nwg tej lug cog tseg. Tug Tswv, txawm yog kuv taug txuj kev tsaus ntuj nti los kuv tsis ntshai dlaab tsi, rua qhov koj nrug nraim kuv. Koj tug paag hab tug cwj ntseg tsom kwm kuv. Koj npaaj rooj noj rooj haus rua kuv, taab meeg kuv cov yeeb ncuab. Koj tog txhais kuv ib yaam le tug qhua kws koj saib hlub, hab koj laub rua kuv lub khob puv nplua mag. Kuv paub has tas koj yog tug zoo tshaaj plawg hab hlub kuv moog taag kuv tam neej, hab kuv yuav nyob huv kuv tug Tswv lub tsev moog taag kuv lub neej.